India da hanbo in a military aircraft sanaba Tata Advanced System Limited TASL facility ngasi Prime Minister Narendra Modi amadi Spanish Prime Minister Pedro Sanchez na ngasi Gujarat ki Vadodara da Shangakhre agency ki pau gi matung inna hariba military aircraft safam asida Spain gi Airbus ka khutchamnaraga fighter aircraft puthokani hari Tata aircraft complex asida lakliba kumjali singani kuntarukta ki hoduna India na C295 aircraft nifu puthokna bathabak paikhat kadawri sangabagi thoranga mari lainana Prime Minister Narendra Modi na haikibada ngasi paikhatliba khongthang asina India amadi Spain ani gi marakta hena aphaba mari Chetchen hanbaga loinana ngasidagi hauraga lebak ani gi mari da anoba mayon ama piragani loinana India ge Make in India bu hena chawkhat halagani lakadori bachahi singda Tata aircraft complex asida puthokpa aircraft kaya malem gi lebak singda thadokpagi khudong chabasu laklagani haiki